Morom salam Isor laga sob ke janai di ase. Bhal somoi, bhal din aro bhal jiban ami khan la opor te Isor para ashish kuri kena, guide kuri kena aro bachai kena ami khan la opor te Isor para morom kuri kena ani dia nimite Isor ke dangor dhanyabad dibo koi kena etu janai di ase. Love your husband and wife. Apni laga maiki te, apni laga mota te morom kuri di. Ki nimite ami khan laga family tule, relationship tule bia hoi jai thake? Ki nimite ekjun ekjun nimite ekjun ekjun ke misunderstanding tu hoi thake? Aji etu laga opor te olop encouragement ekta apni khan la osor te enika ani di ase. Poila maiki khan ke koi ase. Proverbs 12 verse 4 te na koi kena thaka tu, bhal maiki khan para tule, bhal maiki khan para tule, mota khan tule pride and joy, khushi aro shanti tule ani de. Ketia maiki khan bhal nathake, maiki khan wife khan bhal nathakishe koile tu mota khan la upor te sorom tu ani de. Sorom tu kineka laga sorom ase koile tu hardi laga bone cancer thakia nishina, enika laga bahar te olabo naparia laga, manu khan ke sorom lagia laga, kotha kuribole mon nathakia laga, enika laga sorom ani de de. Etu nimite maiki khan bhal maiki ase koile tu nijor laga family te, nijor laga mota te pride and joy tu anibole koshish kuribo lage. First Peter chapter 3 verse 1 te aru koi kena saishe koile tu, maiki khan, shadi kuri lua maiki khan nijor laga mota ke bhal kuri kena thakibo lage. Jitia mota khan bodole Isor laga kotha namani kena thakia na, Isor laga kotha namani kena thakia maiki khan, mota khan bi toh maiki khan laga adat dikhi kena, maiki khan laga bhal niyam dikhi kena, tai khan mon change hoi ja laga enika ekta thaki jai. Bhal adat dikhai kena, bhal niyam dikhaishe koile tu, mota khan tule maiki la kotha namani thaka, Isor laga kotha naloa, Isor laga vachan te follow nakuri na thakia khan, etu mota khan bi toh maiki khan laga adat sai kena, maiki khan laga bhal niyam sai kena, mota khan toh mon change kuri ja laga, morom kuri kena change kuri ja laga enika bishi thaki de. Mota manu tule ama baba la kotha namani kena aha, kokai bhai la kotha namani kena aha, maiki laga morom sai kena mon change hoi ja, bhal manu hoi ja laga enika bishi thaki jai. Mota manu banabole laga maiki ke bishi takat ase de, biswasi manu khan. Maiki khan la upor te bishi power tu thake. Maiki khan laga morom tu bhal dikhishe koile tu mota khan bia adat tu etu chari dia laga enika ekta thaki jai. Number 2 ke aru saishe koile tu mota khan ke aru koi ase de. Mota khan tule ekta gari laga, bus laga driver nishina ekta thaki, head of the family ase, fathers khan tu na. Mota khan driver khan tu sabi, eman passenger khan bukhi kena, kiman 50, 100 jun laga life tu le takhan laga hath te churi kena takhan drive kuri kena takhan laga right destination te takhan lui kena ani de. Accident hoishe koile tu driver laga upor te ase de. Enika family te kiba ekta hoishe koile tu mota la upor te ase. Maiki ke kiba ekta hoishe koile tu mota khan la upor te ase. Etu nimite he toh head of the father, head of the family enika koi de. Etu nimite mota khan te aru koi kena ase. Ephesians chapter 5 verse 25 te aru sai kena jaishe koile tu enika koi kena ase. Love, apni laga morom, apni laga maiki ke morom kuribi, Krista pra church te, girja te morom kura nishina na, apni laga maiki ke enika morom kuribi, enika koi ase. Kenika ami khan pra Isor pra tai laga girja ke morom kure, kenika biswasi manu khan pra ami khan la church te maintain kure, kenika biswasi Christians manu khan pra girja te ami khan respect kure, kenika Isor laga kotha ke ami khan follow kure, etu nishina ami khan bi toh maiki khan ke enika morom kuribo lage. Maiki khan ke ami khan la morom tu dikhai dibo lage. Ketia ami khan laga morom tu le maiki khan ke de, ketia ami khan la morom tu le maiki khan ke dikhai de, maiki khan laga morom tu le ami khan laga upor te, maiki khan laga morom tu ami khan laga upor te ahibole ase de. Maiki khan laga care kuria, maiki nathakia aru thakia laga bishi different thaki jai. Maiki naloa laga aru loa laga bishi different thaki jai. Maiki loa manu khan para bishi jani thakibo. Maiki loi kene thaki kena olop deri thakia piche te maiki khan tu ek hapta karne hoile bi nijor laga ghor te jai jaise. Nohoise koile tai laga kam ekta ke society la kam te hobi, mission laga kam te hobi, takhan olop alag te thakise koile tu eneka time ke bishi regret kure. Maiki nathakia laga tu keneka thake na? Maiki nathakia laga dukh tu keneka ase? Eneka ekta tu, eneka time ke he jani loa laga ekta thaki jai. Etu nimite mota manu khan maiki khan ke morom kuri laga, maiki khan ke phoslabole laga bishi eneka ase de. Ketia ami khan laga maiki khan ke ami khan laga gussa tu dikhai, maiki khan ke mon tita kuri na thake, tahan te bhal ba kotha nakuri ena hoise koile tu maiki khan para tu ami khan te care nakura laga ena ekta thaki jai. Colossians chapter 3 verse 19 te bi eneka koi kena ase ki maiki khan ke morom kuribi. Maiki manu khan ke morom kuribi, apni laga wife ke morom kuribi. Aru mon te tita rakhi kena nathakibi eneka koi ase. Je, ketia ami khan laga mon te tita tu bukhi kena thake, ami khan laga mon bitor te tita tu bukhi kena thake, maiki khan bi tu tate misunderstanding thaki jai. Moi la mota ba tu moi ke morom nakure niki? Moi la mota ba tu moi ke khushi napai niki? Kiba ki nimite tai kotha nakure, ki nimite na misunderstanding tu le kunuba maiki tu le eneka bi bhabna kuri jai. Mota manu khan mon tita kuri na thakise koile, moi la mota tu le alag maiki ke bhal pai ase niki? Etia tu moi ke alsi hoi jaise niki? Shadi nakura time te eman bhal pai thakise, eman mita mita kotha koi thakise. Etia shadi kura piche te tai tu sabi eman alag hoise, alag, etia tu alsi hoise niki? Eneka le bi misunderstanding hoi jai. Etu major te eneka misunderstanding hoa para he to family tu le break hoi ja laga eneka ekta thaki jai. Etu nimite mota manu maiki khan te morom kuribole laga, bhal kotha kuribole laga, tahan te phoslabole laga, tahan te bhal bhal mita kotha kuribole, naparile bi paribo nisina, najanile bi, moi jane, moi kuri lobo, ekta na tahan te mon dangor kurina rakhibo lage. Takhan laga mon tu le chutu ekta thaki jai, bacha khan laga mon nishina thaki jai. Etu nimite maiki khan laga mon tu ami khan para dangor kuribo lage koi kena, mota manu ami khan bishi bhag tu nisha pani kha khan bishi thaki jai. Hoile bi ami khan mota khan laga maiki khan laga morom tu janise koile tu, maiki khan ke hosa ke morom kurise koile tu, ami khan bi tu ami khan la adat tu charibole laga bhabana kuribo lage. Ami nimite maiki para moi ke eman morom kure, maiki para moi ke eman para moi ke maintain kuri de na, maiki nimite moi la family tu eman bhal para chuli ase na, eneka la ekta thaki jai. Eneka laga bhabana kuri kena ami khan nisha pani khai kena thakise koile bi, bia adat te thakise koile bi, bia rasta ke thakise koile bi, maiki khan la morom jani kena ami khan tu etu bia adat tu chari dibo lage de koi kena biswasi manu khan aji laga husband aru wife major laga topic ami khan ke etu janai di ase. Thank you for watching. See you in next video and God bless you all and stay safe.